Zindabad, zindabad. J.I. Kathar go back. Go back, go back. APHLC go back. Go back, go. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. J.I. Kathar go back. Go back, go back. J.I. Kathar go back. Go back, go back. APHLC murdabad. Murdabad, murdabad. APHLC murdabad. Murdabad, murdabad. J.I. Kathar go back. Go back, go back. J.I. Kathar go back. Go back, go back. APHLC. Pini ahokpet abang nelitum la tongsekot pen J.I. Kathar amephi me kaipon nangkok abang lahenlo. Je komane Hukum Sing Teron pen komane abangphu Ronjit Kramsa alanglitum preng kechehang ajoine pen alanglitum kacharvo along dak political anat kepalutpon la APHLC a-party atum labangso kevan abang kechokche, anpen alanglitum jitu Tuliram Ronghang, Doctor Tuliram Ronghang aphan akoi kipipon abangke lake jasemet nelitum pinremponlo, athema komane preng kechehang, komane preng kechehang kacharvo along abangke laso Tuliram Ronghang aphan akoi pipedet nangji, athema je preng kachehang lapen komane kacharvo kopine bang personal kechelang selet laso along abangke la J.I. Kathar atum chejokdundedet nangji pusi nelitum abangke pini abangke J.I. Kathar aphan pinremponlo. Ahokpet abangke nelitum J.I. Kathar aphan pinrem tungte sitame lason bang preng kachehang along party amen kepalutpon alanglitum Doctor Tuliram Ronghang aphan akoi kipipon thap abangke nelitum jatkuri kroikre. Laso ajoine si pini abangke J.I. Kathar aphan pini abangke amephi me kaipon nangkoklo, lapen monenphi monongno lason akam klemkledetji aphansi nelitum pen abangke la J.I. Kathar atum aphan warning ason piponlo, athema je ha 1986 a-movement ahorson hem isi sitame chedam longle chevang longle, mena mena hiyan kechelang selet hem rit me kachekai lason apuribek non kevanthuji pu la APHLC atum kabor-i abangke nelitum jatkuri kroi-en-e lapen labangso a-J.I. Kathar aphan nelitum pinremlo. Pini labangso ajai mek along pensi nelitum la APHLC along a-leader J.I. Kathar aphan nelitum abangke pinremponlo. Sodak pen pinremlo je monenphi sitame lason akam klemkledetji aphan. Athema khei hiyan, khei chingrum nangji, khei do-an abang ning isipet nangji pulo tangte lason komane kechebohong along, komane preng kechehang along, komane kacharvo along abangke party along, song along palutponpedet nangji pusi nelitum pen abangke pachinilo. Athema lason jongsi klembom pulo tangte ilitum Karbi akhei atum ning isi kedo thekji ke lake monenphi monongno sitame laso angthek theklongledetji. Lasi pini pen abangke je nelitum Bharatiya Janata Party ahin pen la J.I. Kathar aphan jasemet pinremponlo, lapen alangli mephi sitame nelitum pen me kaiponlo, monenphi monongno labang preng kechehang, komane personal labangso bang kacharvo along abangke Doctor Tuliram Ronghang aphan abangke la akoi piponpedet nangji pusi la J.I. Kathar atum aphan sitame pachiniponlo. Ahithi along nelitum dak Mondol Nomati Yuva Morcha pen sitame alangli J.I. Kathar alanglitum party along keklemdun aphu kavenai abangphu pusi nelitum jongpon nangkok pu akehai la Hukum Sing Teron alangli inut aphu kave pusi nelitum abang jongpon nangkokpo, alangli non hejong Diphu ahithi along sitame alanglitum, ilitum non CM public interaction program dobom angbong sitame alanglitum Tuliram Ronghang sir amephi kekaipon nelitum theklongsi nelitum ning cherengnolo. Lason athaksi nelitum dak Nomati Mondol Committee pen patirpi ponlo, nelitum Yuva Morcha atum cherapdunsi, nelitum lapuson asai kedeng pon ning kephuphe theklongsi nelitum alangli J I Kathar amephi kai pon nangkoklo. Pini kadokave nelitum Yuva Morcha along klem bangphu bangphi atum an chetongsi alangli mephi kai ponlo.